zoo. You're lucky you have a long neck. But yes, all of my friends, kuv lub ncej dab lub ntev tshaj plaws li lawm. So, yeah, kuv muaj lub ncej dab ntev ntev thiab lub ncej dab me me os. Good morning Zoo Hlub, good morning. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau nej tag nrho na, ok. Zoo Hlub teb kuv li message os, koj sau ntawv rau kuv los? Ok, pliag kuv mam pais saib na. Koj sau thaum twg? Hi Zoo Hlub nyob zoo. Why us a hubby not putting makeup on? Oh, twb yog, huh? Yuki's going. Going where? Yog, me mom. Pais qaib poom dej kuv mas. Twb yog Pov Lauj tsis nyob tsev los kuv twb tos kom Pov Lauj los thag kuv qhov peb tab sis Pov Lauj tsis nyob tsev es Pov Lauj hais tias tos tag kis tso no, nws pais saib nws cov ntses os. Tas txawm kuv thiaj los thag ua ntej, txhob txhawj, kuv yeej tsis pub kom dhau, kuv yeej yuav tsum ua rau nej saib xwb os. Kaw lus, hais kaw lus ua si. Ua noj Meskas loj tiag tiag. Tsam koj pheej thab kuv loj na tus me tub caij nees es. Ab si, Yuki tsis mus me na. Nyob zoo os Zoo Hlub, nyob zoo os. Pov Lauj was going to do your makeup. Pov Lauj yuav ua kuv qhov peb tab sis mas no Pov Lauj twb tsis nyob tsev, Pov Lauj pais tom tab laj, Pov Lauj pais yuav a has ntses lawm ces kuv thiaj los thag kuv ua ntej os pem. Tos na, lub no tsis pom kev zoo. Nyob zoo os Zoo Hlub, nyob zoo na, nyob zoo rau koj thiab os. Hnub no kuv thag xim tij nplaus los, he can do your makeup. He can't, nws yeej thag tsis tau li os. Can't wait to see Pov Lauj do your makeup. No yog xim deep brow lawm na, today is called a deep brow. Nyob zoo os, nyob zoo na, kuv thag sab tom no tso. Os, kuv ob tug plaub muag no mas nws tsis mloog lus li os. Ib tug txawv ib tug li os. Hello, what are your plans today? Are you showing fashion? Yes. So hnub no show fashion thiab hnub no, that's why kuv thiaj looj content pem. Hnub no show fashion thiab, hnub no show fashion thiab hnub no pais tim tab laj os. Hnub no yog weekend ces tsis xa khoom lawm. tsis zoo ib yam kiag li. Xob nroo ntub ntws lub ntuj pib tsaus, nco txog ib tug lub neej puag thaum koj yog hluas nkauj kuv yog hluas nraug, wb pleev nkauj nraug tham tsis paub txaus. Lub ntuj tsaus zuag kuv nyob ib leeg, xav txog tus neeg sib hlub tso cia. Tseem nco nrhu dheev khuam rawv nruab siab, tias yuav hlub thiab mus tag ib sim. Yog tim lub ntuj los tim txoj hmoo. I thought your husband gonna do your makeup today. Yes, but he's not home, babe. Nws pais tab laj los, nws pais tab laj ces kuv saib lig lig ces kuv thiaj li, kuv tias kav liam kuv tsis tos nws. But kuv yeej nkag cia nws makeup xwb mas na. Zoo hlub, how can you make your ex jealous of you? Ha? Koj txhais tau ua cas na, yuav ua cas kom yus tus ex thiaj khib khib yus los? Ntshe lam mus khawm mus yuav lwm tus, xav tias yog koj lam coj los hlub, hlub daws kev mob tau txoj kev chim. Zoo hlub lub concealer no mas zoo heev li na. Yog tim lub ntuj los tim txoj hmoo, koj ncaim li hlo hlab mus tom ntej, mus ua koj lub neej cia luag niam tsev. Tshem wb qub kev rau kuv tuaj taug tuaj seev, chim lub siab tshaj hais tsis tau tawm. Ntshe lam mus khawm mus yuav lwm tus, xav tias yog koj lam coj los hlub, hlub daws kev mob tau txoj kev chim. สวัสดีค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ You don't like to do long eyebrow? Babe, I think qhov no twb loo tsaus os babe. Yog ntev ntev tom no ntshe tsis phim os. I think kuv tus eyebrow no twb ntev tsaus os babe. Yog tim lub ntuj los tim txoj hmoo, koj ncaim li hlo. If you are a good person, wholeheartedly, no matter ex or guy, they will always miss you and regret you. Ua zoo ces tus txiv neej twg yeej nco yus. Os, yog tiag nej tham txog dab tsi no hais txog qhov no no Maggie? Yais, cas txawj muab tswv yim zoo thiab lauj. Concealer zoo hlub ใช้ดีมากๆ ชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องแดง. Ua tsaug ntau na. Os, koj paub tias hnub ib kuv pom Noob Me thaij ib tsob zaub mov mas ntxim qab tiag tiag, ua kuv xav noj kiag tam sim ntawd li xwb os. They want to see you in those Chinese long eyebrow on the violins. What kind? Cov zoo cas na? What color brow for you? I'm using the deep brow today. I'm using the deep brow today. Hnub no kuv siv xim deep brown na, okay, color deep brown. Yesterday I used color caramel. I haven't used color caramel for this couple day. And kuv tsis tau siv this color deep brown ntev ntev hnub no lawm, so hnub no kuv tha deep brown. Ua cas tus ex thiaj nco yus na zoo hlub, ha ha, kuv yog ib tug sister os. Os, puas yog os? Tseem nyob nws qhov thav pem los, oh my god, kuv cia tsis nco qab li os. Nws tsis tau los teb kuv los saum nws teb na, ces kuv cia tsis nco qab lawm. Yuav cas yus tus ex thiaj li nco yus los? Muab hais ncaj hais tias yuav ua cas kom koj tus ex thiaj li nco koj, rau ntawm kuv tus kheej mas yuav ua li cas yus tus qub hluas nraug thiaj li nco yus mas. Raws li kuv xav mas yus yuav tsum hlub yus tus txiv. Qhov thib ib yus yuav tsum hlub yus tus txiv. Ces lawv pom ces lawv thiaj li hais tias ua cas yus hlub yus tus txiv ua luaj, yog hais tias lawv yuav tau yus ces yus twb hlub hlub lawv li ntawd lawm thiab. Qhov thib ib tshaj plaws ces yus hlub hlub yus tus txiv. Txhais tau hais tias thaum koj tawm in public es koj pom koj tus ex ces koj txhob hais lus phem lawm, koj, me koj txiv a, me ab, mus hu daddy los seb os, daddy, daddy. Koj tsis txhob hu tias los tom no los mas, txhob hais lus phem no rau lawv no. Txawm koj npau taws npaum twg los koj ua thaj hais lus zoo ces koj tus ex xav tias ua cas koj hlub koj tus txiv luaj li ces nws kib kib koj na. Qhov thib ib yog qhov ntawd, qhov thib ob tuaj yuav ua cas koj tus ex thiaj li nco koj no ces tsis txhob pub rau nws nrog koj pw thaum ib na, ok. เพราะว่ามาไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวพาไปกินซีฟู้ดอร่อยค่ะจ้า Ua li ntawd no kuv mas tos tsis tau li os. Ces qhov thib ob tuaj ces thaum koj ua hluas nkauj hluas nraug, twg tseem hu kuv thiab ne? Tus no kuv tsis paub nws, kuv yog leej twg na, kav liam kuv teb tso tsam nws muaj hauj lwm tseem ceeb. Hello, leej twg os? Tus zoo nraug cas hu koj ib xyoos no tam no mus hu koj tau koj. Kuv twb luag tsis teb koj thiab. Koj tseem nyob laij los? Yes, kuv tseem nyob laij, koj paub kuv tseem tias twg yog leej twg hu kuv ne no. Kuv twb luag tsis teb koj, kuv xav tias kav liam kuv lam teb mas no. Tseem lam teb xwb. Es kuv twb tsis pom koj daim duab ne, thaum koj hu tuaj nws qhuav pom kiag no ne, xav ntshe tias koj yog lwm tus neeg Hmoob Nplog tuaj tham kuv los, rau qhov pheej muaj ib co neeg txiv neej hu tuaj tham kuv ne. Es tam sim no wb tham, koj puas tham tau, lawv puas hnov wb tham hauv live os? Lawv hnov, yog koj yuav tham txog kev saib ub saib no puas yog? Koj hais kiag lo lus ko ces kuv twb paub tias yog cov hu tuaj hais li cas ntag. Tam sim no wb tham lawv hnov na, txhob txawm saib dab tsi personal. Thaum twg koj mam tawm tau hu kuv? Ib pliag kuv tha qhov peb tag mas kuv mus tiv tab laj mas mam laib os. Ua yog li ntawd ces koj xiam liab mus koj, koj kuv. Es yog dab tsi mas hais mas. No, yog koj tseem nyob live kuv li kam hais, tawm koj tawm live kuv mam hais. Es kuv tseem tha qhov peb lawv saib ne. Kuv twb saib koj thiab ne. Koj saib kuv, kuv tseem tha qhov peb lawv saib mas, koj qhov koj urgent los? Ok. Ceev ceev li los? Tiag ho, kuv nug ho, cuag ua tsis tau pa yuav tuag yuav tuag yuav tuag, noj tsis qab pw tsis tsaug pom. Yog los mas. Ho yog tias nyias nyob nyias lam saib xwb, tsis thoj phov phov kuv, kuv tsis kuv khoom na. No kuv hais tiag tiag ho. Es kuv hais tsis hais tiag tiag thiab mos. Yog tias tsis tau nyuaj siab txaus, nim qhuav xav no xwb ces tsis txhob hais tab kaum kuv, kuv tsis kuv khoom na. Ho yog hais tias, yog tias tseem eeb tau li koj yuav kuv niam thab hu koj. Ces kuv muab laij tua mas.